Is me sé Sinéad Brennan agus siomar a Ríomhcluiche le haidhní Martin. Seofar an cluiche actríochta ó bhéas ag deireadh na Míosa agus tá sé forbartha ag Hazelight agus fuilse ag EA agus tá sé mar cuid den EA Originals program. Tá an cluiche bunathe ag Brisún agus is iad Vincent agus Leo na príomh character. Céin den na rudaí is fearr faoin cluiche sin ná an imirt. Mar hampla ní bheidh tú sa Brisún i gcónaí. Hasted éilú beagart marachtáil an mhuifuoin tua le gardaí Brisún i dia. Rud eile a hasan amach ná, más mín leat imirt ar lína le cara leat níl a cópáin den cluiche ag taistáil. Is féidir leis an timróir eile cangú a dhéanamh leat ag úsáid an langan Friends Pass free trial den cluiche. Ceapam go bhfuil sé seo amhas go háirithe de gcíní chun mór an de bhuiséad. An rud is deise an sin ná go bhfuil imirt ar lína agus cóhaibbrú áitiúil ar fáil. Fuair cluiche le scáilán roinse go féidir lom féin agus cara imirt. Seofar a bhéas ag deireadh mí Marta ar PC, PS4 agus Xbox One. Gurb mí le maith web is lá go